Judul: Kapten Koko dan Pencarian Planet Chatopia. Koko memprogram ulang koordinat kapal. Mio Fighter pertama ia mengikuti jejak energi sisa disebut Stardust yang ditinggalkan oleh sirip ikan raksasa tersebut. Pertama, perjalanan menembus lubang cacing untuk mencapai koordinat yang sangat jauh. Koko harus melewati lubang cacing benang, sebuah jalur pintas antariksa yang terlihat seperti gulungan benang raksasa. Kapal berguncang hebat, tapi Koko tetap tenang. Ia menggunakan naluri kucingnya untuk merasakan arah yang benar di tengah kekacauan dimensi. Kedua, penemuan planet pertama. Aquadome setelah keluar dari lubang cacing, Koko tiba di planet pertama. Planet ini tidak memiliki daratan, hanya air biru yang jernih dengan pulau-pulau melayang yang terbuat dari kapas lembut. Di sini, Koko menemukan bahwa ikan-ikan di planet ini bisa terbang. Mereka tidak takut pada kucing. Mereka justru mengajak Koko bermain kejar-kejaran di udara. Koko menyadari bahwa ini adalah tempat di mana kucing dan ikan bisa hidup berdampingan tanpa ada yang dimakan. Ketiga, planet kedua Paradise. Planet ini adalah yang paling ditunggu-tunggu. Seluruh daratannya tertutup oleh rumput yang rasanya seperti catnip dan pohon-pohonnya menumbuhkan bentel-bentel empuk sebagai buahnya. Yang paling luar biasa adalah suasananya. Planet ini mengeluarkan suara dengkuran pering. Frekuensi rendah yang membuat siapapun yang mendarat di sana langsung merasa tenang dan bahagia. Misteri inti planet. Di tengah planet Paradise, Koko menemukan sebuah kuil kuno yang pintunya berbentuk kepala kucing. Di dalamnya terdapat sebuah prasasti hologram yang ditinggalkan oleh ikan galaksi. Pesan itu berbunyi, planet-planet ini bukan untuk dikuasai, tapi untuk dijaga. Keindahan alam semesta hanya terbuka bagi mereka yang memiliki rasa ingin tahu, bukan ketamakan. Keputusan Kapten Koko. Banyak yang mengira Koko akan mengklaim planet ini untuk dirinya sendiri. Namun, sebagai kapten yang bijaksana, ia memutuskan untuk merahasiakan koordinat presisinya. Ia hanya membagikan foto-fotonya ke stasiun pusat agar haking-haking lain tahu bahwa ada harapan dan keindahan di luar sana. Koko pun kembali ke kapal, memutar arah menuju stasiun asal sambil merencanakan misi berikutnya. Baginya, petualangan sejati bukanlah saat kita sampai di tujuan, tapi saat kita belajar sesuatu yang baru di sepanjang jalan.